Абдуллина Земфира Гарифьян кызын 45 яшьлек юбилейі менән бар йөрәктән кайнар котлайбыз дип ядалар безгә уның иң якын тугандары. Акыллы, матур, алтын куллы, алтын йөрәкле ул. Гомер мизгелеңдең матур байрамында һиңә корыс тайһаулык. Урай моңында узын гомер, ян тыныслыгы, гаилә именлеге, барлык өмет хыялларыңдың тормышка ашуын, балаларыңдың изгелеген күреп, уларга терәк булып, кайгы хәсрәт күрмәй яшәүеңде теләйбез. Йөрәктән сыккан котлауларыбызны кабул итеп ал. Уның улы Айнур һәм кызы Гүлназ, улының тормыш иптәше Ангелина, янсәре Оливия үзенә охшап бик егәрле. Балаларыңдың һәм янсәрдәреңдең якты киләсәген күреп, уларның һөйнесләренә куанып, дөнья рәхәтлектәре кисереп, якындарыңа яшәеш сыганагы булып, күңелең нуры менән киләсәк көндәреңде яктыртып яшә. Туган көнең һинең туганыбыз, гомереңдең сәскә сактары, теләктәрдең һиңә иң изгеһе, йөрәк түрҙәрендә ятканы, ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе, донъялагы иң матур һүҙҙәрҙең иң йылыһын һиңә әйтәһе. Иң изге теләктәр менән апайың Лилия, һылыуың Зарина, ҡустың Султан һәм башҡа туғандарың. Хөрмәтле Земфира Гарифьян кызы, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын, именлектә алһыу таңдар атһын, ҡәҙерле кешеләрегеҙ менән шатланып йәшәргә яҙһын. Ғүмерләрне бирә Ходай сынар өчен, ҡайғыларны бирәдер ул шыдар өчен, татысыннар дейеп, берҙәмлектең көчөн, туғаннарны биргәндер ул шуның өчен. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен, ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туғаннар, бер атаның, бер ананың балалары, бердән булыйк татулыҡта бергә йәшик, сыуынмасын туғанлыҡның аралары. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен, ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре исмәсен. Жеңел бергә ҡайғыларыны, шатлыҡны да тик бүлешкә шул бит татлы, алыштыра алмый яҡты бу донъяда, бер кемдә ул туған дигән бейек затны. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен, ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре исмәсен. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен, ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре исмәсен, ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре